No kas koeraga ka nii nagu demineerijaga, et üks kord eksib ainult elus? Jah, tõenäoliselt küll. Demineerija eksib küll tegelikult kaks korda räägitakse, aga ju siis tema saab küll ühe korda eksida ainult. Mis demineerija esimene eksimise kord on? No räägitakse, et siis kui naise pidi võtma. Sellega lõpetame. Kena õhtu jätku. Head õhtu jätku.